Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Удмуртиысь 60 процентлэсь ятырез пиналъёс школаын дунтэк сиськыны быгато. Дышетон учреждениосын пиналъёсты сюдонъя нимысьтыз элькун программа ужа. Та ужрадлы элькун коньдэтысь туэ 230 миллион манет висъямын вал. Сомында ик чакламын вуоно арлы но. Школаосысь сиськонниосын трослы выльдӥськиз оборудование. Туала тӥрлыкъёс озьы ик выль технологиос луонлык сёто пыраськыку нылпилэн тазалыкезлы пайда вайись витаминъёсты, микроэлементъёсты утьыны. Сиськонниосын тӥрлыкъёсты выльдон уж вуоно арын но азьланьтэмын луоз. Туннэ йӧканаос холодильникъёс ласянь ужпумез сэрттыны-пертчыны кулэ. Удмурт Тол Бабай, бигер Кыш Бабай но ӟуч Дед Мороз одӥг праздникын. Ижкарысь Эшъяськон юртын калык куспо Выль ар ортчоз. Огинэ люкаськозы пӧртэм калыкъёслэн выжыкылъёсысьтызы геройёс но. Выль ар праздниклэн репетицияз вуылӥз Вероника Ваулина. Будем звездосчётами. Давай, давай звездосчётами. Точно. У меня никому не нужная непонятная профессия. Елена Келарева удмурт убир апаез Обыдаез шудэ. Эшеныз ӟуч Баба Ягаен ӵош праздниклы люкетозы. Котьку сямен, выжыкылын кадь, татын но ӟечез вормоз. Возьматонэ Эшъяськон юртысь йӧскалык огазеяськонъёсысь пиналъёс люкаськозы. Пӧртэм огазеяськонъёслэн воскресной школазы ортче ке, со отчы пырисько пӧртэм-пӧртэм нылпиос, 5 аресысен 12 аресозь нылпиосты ӧтиськомы. Ну, котькуд Выль арын, котькуд выжыкыл дышетэ пиналъёсты ӟеч ужъёс лэсьтыны, ведь-а, ог-огедлы юрттыны. Малпаськом, та выжыкылмы тоже солы ик дышетоз. Тазьы куинь пӧртэм Тол Бабайёсты огазеяса, Выль ар шулдыръяськонъёс нырысьсэ ортчозы. Азьвыл соос нимазы радъяськизы, нош туэ валче. Удмурт, бигер но ӟуч пиналъёслы туж кельшоз. Познакомить с культурой, для праздника, чтоб детки разных национальностей дружили, уважали культуру других народов. Удмурт шудонъёс, бигер эктонъёс, ӟуч хороводъёс тунсыко луыны кулэ, шуо Выль ар праздникез радъясьёс. Тол Бабайёс но ог-огзылэсь висъяськозы. Костюмъёсын-то точно соос пӧртэмесь луозы, Кыш Бабай, например, тюбетейкаен потоз, дыр, шуса малпасько мон, Тол Бабайлэн гын шляпаез йыраз луоз, шуса малпасько. Тани тазьы. Костюмъёсыз, конечно, пӧртэмесь луозы ӟуч Тол Бабайлэн но, Кыш Бабайлэн но, Тол Бабайлэн но, удмуртъёслэн. Кызьы Выль ар кузьымъёстэк, татын но пиналъёслы саламъёс дасямын. Калык куспо Выль ар шулдыръяськонъёс Эшъяськон юртын 22-тӥ толсуре ортчозы. Вероника Ваулина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын сӥё-дано усьтӥзы Россилэн кубокез понна биатлонъя «Ижевская винтовка» нимо ӵошатсконъёсты. Удмуртие пӧртэм улосъёсысь 200-лэсь ятыр спортсменъёс вуэмын. Арня ӵоже спортсменъёслы кӧня ке пӧртэм стартъёс сётозы. Нырысетӥ нуналэз сярысь Валентина Русаева. Паймоно кадь, «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёс вуо ке, Удмуртиын куазь шуак кезьыт кариське. Пӧртэм ӧз лу таиз ар но. Ужрадлэсь сӥё-дано усьтон люкетсэ 2 часлы воштоно луиз. Командаосты нуназе шорын гинэ люказы. Спортсменъёсты ӟечкылаз но капчи сюрес сӥзиз элькун азьмурт Александр Волков. Нимысьтыз пумиськылӥз на улосчиосынымы Ульяна Кайшеваен но Валентина Назароваен. Удмуртия но, Россия но тӥледлы туж оске, пусйиз азьмурт. Лэсьтыны тыршом ваньзэ, оскытӥзы нылъёс. Али та соревнованиослы одӥг гинэ, шуом, ужпуме дыр, сюрыны Кубок мира, возьматыны татын нырысетӥ инты кулэ одӥг гонкаын, мукет гонкаын нырысетӥ куать интыозь басьтыны. Соин ик али сыӵе гинэ ужпуме. Куазь кезьыт кариськемен нылъёслэсь бызьылонъёссэс воштӥзы. Беромыса ке но, пиослы но старт сётӥзы. Михаил Бибиков Удмуртилэн нырысетӥ командаяз пыриське, солы нырысетӥ этап оскемын. Мон бызисько первый этап. Мынам уж пуктэмын ужаны, кызьы быгатӥсько, кызьы дась. Куазь кезьыт уз люкет-а? Люкетоз, куазь туж алама мыноз. Эстафетае куать командаос пыриськизы. Ӟырдыт нюръяськыса, вормисьёс радэ потӥз Тюмень улослэн командаез, кыкетӥ интыын Мордовиысь пиос, куинетӥ интые кылизы Удмуртилэн кыкетӥ командаез понна бызьылӥсь пиос. Нимо-дано луэм ини «Ижевская винтовка» нимо ӵошатсконъёсы кунысьтымы тужгес кужмо биатлонистъёс вуэмын. Туэ ӵошатсконъёс 44-тӥ ползэ радъясько ини. Ӵапак та ӵошатсконъёслэн йылпумъянъёссыя биатлонистъёслэн эшшо одӥг луонлыксы кылдэ на Россилэн огазеям командаяз шедьыны. Валентина Русаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та вакытозь грипплы пумит вакцинация элькунамы улӥсь калык пӧлысь ог 26 процентэз кыскемын ни, ивортэ Роспотребнадзорлэн Удмурт Элькунъя управлениез. Прививка 405 сюрслэсь ятыр муртлы пуктэмын, план 100 процентлы быдэстэмын. Ортчем аръёсын ӵошатыса, туэ югдур ӟечгес возиське, пусъё эмъясьёс. Пуэд паласькон учыръёс 16 процентлы ӧжытгес пусъемын. Грипп одӥг пол но шараямын ӧвӧл на. Кылем арня вискын ОРВИ диагноз 8 сюрс пала улосчиосмылы пуктэмын. Котьку сямен тужгес трос адямиос эмъясьёс доры Ижкарын лыктӥзы, ваньмыз ог 4 сюрс мурт. Нош шоркарын эпидгож ортчемын ӧвӧл. Та ласянь сюлмаськонъёс кылдэмын Дэри, Якшур-Бӧдья ёросъёсын но Можга карын. Глазов ёросын 1500-лэсь трос кызъёсты катэз тӥяса коразы, соосты Выль ар азьын вузаны чакламын вал. Но чакласькись гуртоос, тодмотэм муртъёс писпуосты корало шуыса, Глазов ёросысь нюлэсчиослы ивортӥзы. Эскеронъёсъя тодмо луиз кыз корасьёслэн кулэ уж кагазъёссы вылымтэ. Эрикрадэз утисьёс та учыръя эскеронъёссэс азьланьто. Ижкарысь бадӟым сцена вылын Ярысь усточиос. Удмурт йӧскалык театрын Яр ёрослэн лулчеберетэзлы сӥзем концерт ортчиз. Ас улосчиослэсь но калык кырӟанъёсты быдэстыны-возьматыны ёросысь тужгес но усто артистъёс вуылӥзы. Уйпал куно пумитан гуръёс, уйпал дӥськутэн кырӟась-верасьёс йӧскалык театрлэн фойеяз. Татчы люкаськизы Яр ёросысь тужгес но усто эктӥсь-кырӟасьёс, нылпиос но культура удысын трос аръёс ӵоже ужам ӧнерчиос. Со школа искусств но милям трос кырӟасьёс но эктӥсьёс отын вань. Собере ужасьёс но, собере кинъёс ещё, самодеятельное народное творчество, дом культураосын быдӟа со ваемы. Собере кытысь ещё вераны, Сьӧр деревняысь но ваемы ни. Быдӟа, быдэс районэз возьматӥськом туннэ. Ярын пӧртэм калыкъёс уло. Ёрослэн огез яркыт тодметэз со бесерманъёс. Сцена вылын соослы нимысьтыз инты. Милям Яр ёросын, Балезиноын ещё кӧня ке вань, и марымын, Юкаменск районын, ёросын сыӵе калыкъёс, бесерманъёс соос шуо. Вот, милям соос тоже луо. Соос туэ тоже лыктӥзы возьматыны, мар быгато, мар кызьы луо, валлё кызьы луизы. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев оске, гуртоослэн бадӟым сцена вылэ потамзы шӧдӥськытэк уз ортчы. Оло кин ке али пиналъёс пӧлысь Брангуртысь песянайёс выллем быдэс дуннелы тодмо луозы. Вань отын калыкъёс, вань талантъёс, кудъёссэ кулэ возьматыны. И чтоб соос профессиональный театрын мед выступить карозы. И, наверно, соос татын, если выступить карозы ке, кыӵе ке соослэн ещё луоз на ещё азинсконзы. Ижкарын ёросъёслэн лулчеберетэнызы тодматон ужрад туэ понна йылпумъяськиз. Но таӵе тунсыко но ӟеч сям вуоно аре одно ик азьланьтэмын луоз. Борис Петров, Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Мар тунсыкозэ ваёз туннэ нунал, милям ӝыт адӟытонамы. Пумиськытозь.